Setiap istilah nyang geupakèk di dalam saboh-saboh huköm, bèk tapakèk istilah ngon istilah laén, Teungku. Antée ka kheun kadim lam bahasa peue, Teungku? Lam bahasa tauhid, makna harôh kadim meunurot tauhid. Antée kheun kadim dalam bahasa syariat, makna kadim harôh syariat, Teungku. Dan muphom, Teungku? Hadzal baitul qadim kheun, nyoe rumoh awai, Teungku. Nyan peue trang na peugah? Peugah keu Tuhan, peue peugah keu alam? Peugah keu alam. Nyoe kadim, kadim alam, Teungku. Antara rumoh nyoe ngon rumoh jéh, awai rumoh jéh sithon, Teungku. Ha, meunyoe nan, antée meucukot nyang bahwa kadim nyang jiduek bak syariat, makna kadim asai ka awai sithon, ka sah kheun kadim. Bak Allah Taala, han jeuet makna kadim, nyang penting tuha-tuha ngon geutanyoe sithon ka jeuet, Teungku. Han jeuet, Teungku. Ya. Pakon? Karena kadim hideh laén, kadim hinoe laén, Teungku. Nyan istilah nyang pakèk dalam tauhid harôh beubeda ngon istilah pakèk di dalam furu'. Istilah nyang pakèk dalam furu' syariat beubeda dengan istilah nyang geupakèk dalam adat gampông, Teungku. Jadi, meunyoe adat gampông peugöt istilah sama dengan istilah nyan tapergunakan peue makna, peue adat nyang ka geupeugöt lé ureueng gampông, Teungku. Adat memang syariat geupeugöt keu istilah, peue makna istilah meunurot syariat, Teungku. Demikian pula huköm nyang geupeugöt lé memang usul, istilah sesuai dengan istilah usul. Nyoe barô, nyoe meunoe barô hana lé kira-kira ngambang di dalam pemahaman. Lam kitab na geutuléh kaya. Kalimat adalah ghaniyun. Lam kitab dalam Quran na geutuléh gasien, kalimat faqirun. Nyoe ban dua boh na, Teungku. Meupat-pat jiduek ghaniyun, meupat-pat jiduek faqirun. Peue taboh makna ghaniyun, peue makna taboh faqirun. Bèk ilèe taboh makna ghaniyun, bèk ilèe taboh makna faqirun deungon makna nyang paih, tapareksa ilèe pat jiduek kalimat ghaniyun. Pat jiduek kalimat faqirun, antée jiduek kalimat ghaniyun dan faqirun bak Allah, nyan makna fakir ngon makna kaya nyang memang jalan deungon akidah. Antée jiduek ghaniyun dan faqirun bak syariat, bak furu', makna jih lagèe syariat, Teungku. Teungku deungoe ka? Teungku deungoe contoh, Teungku. Lam Quran, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Neupeugah lé Allah Taala, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Lôn kaya, droe keuh hamba lôn gasien. Kemudian, "Innamas sadaqatu lil fuqara," Teungku. Bri zakeuet keu ureueng gasien. Tuhan juga peugah, nyoe fuqara bak innamas sadaqatu wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara, nyoe jeuet saboh makna, Teungku. Han jeuet saboh makna, Teungku. Peue makna kaya nyang na, peue makna gasien di dalam bab fiqah, dalam bab huköm syariat, Teungku? Sidroe ureueng nyang memang na usaha, sidroe ureueng na harta, tetapi hasil usaha dan hasil amalan harta paling-paling 25% untuk cukup kebutuhan. Geutanyoe memerlukan biaya siuroe 100 umpama. Ék na gaji teuh atau ék na hasil sawét, hasil beu 25 ribèe. Jadi, 25% tertapung dengan penghasilan harta atau 25% tertapung dengan penghasilan usaha. 75 han tertapung. Nyoe geuboh nan ureueng fakir. Ha. Kemudian adalah fakir nyang menyangkut dengan bab tauhid. "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Peue atra gata ureueng gasien. Gasien nyang menyangkut bak geutanyoe kon kira-kira tamiliki harta 25% nyang na keubutuhan. Meunyoe ka troh harta, nyoe ureueng nyoe kaya. Han jeuet, Teungku. Han jeuet sagai-sagai, Teungku. Tetapi makna faqirun dan makna ghaniyun, meunyoe makna fakir dalam bab tauhid, kon kira-kira jih 25% na keubutuhan, 75 han sép. Peue cit terbatas. Na muphom terbatas, Teungku? Na ceue. Asai nyang na ceue gasien, Teungku. Di na kaya sidroe ureueng, Teungku. Meunyoe hinoe di Simpang Keramat, memang ureueng leumoi sa kaya di kecamatan nyoe soe, Teungku? Teungku di barangkasoe jujur, Teungku, bèk mita ureueng pih asli hadé, Teungku. Teungku Pulen na kekayaan nyan 20 triliun. 20 sa na. Bak gobnyan na 20 sa? Terbatas gasien ni. Apa ini? Oh, takheun na 50 triliun, 50 sa hana, terbatas cit, Teungku. Nyan teunicok keusimpulan padit droe bak manusia na kaya, Teungku. Meugasien mandum, ya, makna, Teungku. Umu ka meujan na, meujan abéh, harta ka meudit na, meudit angka teungoh lheueh. Meunyoe na meusidroe hana nyang kaya, Teungku. Ka meuri, meunyoe na jih nyang kaya Allah. Peue makna kaya? Hana bataih, Teungku. Hana bataih di dalam zat, hana bataih dalam sifat, hana bataih dalam kepemilikan. Di na le harta Tuhan, hana bataih. Pajan phon Tuhan, hana bataih. Padub boh sifeuet sempurna bak Tuhan, hana bataih. Asai na bataih gasien mandum Teungku. Meunyoe taneuk peusaboh pakri. Rhot tapuwoe keunoe, nyang geukheun di sideh, nyang geukheun kaya, ureuëng hana bataih. Nyang gasien, nyang na bataih. Meunyoe tajok tazakeuet, tacok ngon makna nyang na bak tauhid Teungku, ka salah jok Teungku. Sidroe ureuëng na keukayaan geuh 200 miliar, jeuet bi, jeuet. Pakon, karena gobnyan teubatas 200 sa hana Teungku. Ya, kamu balut habéh Teungku nyang ka. Ya, inilah hana Teungku. Meunyoe nan nyang dawa-dawa karu sabe lam gampông, nyoe keuh masalah. Dawa bak masalah, peuduek leutak dawa hana nampak ilée Teungku. Peuduek ilée, nyoe bicara kaya ngon gasien. Istilah peue nyoe? Oh, istilah tauhid, ha, bicara nyan. Nyoe istilah furu' syariat, bicara nyan. Hana pakai istilah, sampai ngon barang gajah nyang beutôi Teungku. Karena sigaga saho ngieng Teungku. Ha, jadi meunyoe nan, yang menyangkut dengan masalah di sinoe juga harus takembali kepada istilah nyang peugét lé mustalih. Soe tukang peugét istilah nyan Teungku? Peugét istilah nyan adalah lagée nyan. Ha, muat dah peunoh. I'tiqadun ma'rifah, awwaluddin ma'rifatullah. Nyan sipoh istilah Teungku. Dah ureuëng tauhid. Kemudian makna makrifah makri, na meurumpok ngon ureuëng nyan na, taturi, taturi, kiban, panang, panyang, bacut, itam, panyang. Ka keu makrifah Teungku. Jadi meunyoe lagée nyan lôn turi, Tuhan lagée nyoe model, makrifah, laju kan Teungku. Karena makna makrifah lam tauhid, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Sedangkan makrifah di sinoe tatukri, kiban bentuk, kiban warna, kiban ureuëng di na, itu makrifah. Jadi meunyoe nan, lam sagoe nyoe kira-kira, antai taneuk peugét sesuatu, dia taneuk bri kesimpulan bakri. Geutanyoe takuasai istilah tauhid lam sagoe nyoe, istilah hana, ya hana bék bicara Teungku. Takuasai masalah apa nan furu' hana istilah, bék peugah Teungku. Pakon, meunyoe tapeugah, laju isé winéh Teungku han sempurna. Ha, sudah. Jadi, meunan inan, inilah makna nyang neupeugah di Teungku, wajéb tameurunoe lé geutanyoe kalimat nyang jiduek maséng-maséng bak teumpat dan bak watée geukheun teuk. Arat bagi alam ini baharu, tetapi tiada awal. Maméh bak capli, peunan bak sakam, masam bak boh limeng, lalu kemudian nyang menyangkut dengan keureung bak, nyan na kadim. Baharu, tapi hana phon. Pajan phon kira-kira maméh nyan? Hana phon. Pane jeuet meusapat Teungku? Meusapat kira-kira kadim ngon hadih pane tem Teungku? Makna kadim hana sapeue na di likot, makna hadih na di likot. Makna baka hana ujong, makna ka meunan baharu kira-kira na ujong. Makna baharu sesuatu nyang hana abadi bak saboh teumpat, nyan baharu Teungku. Sesuatu nyang hana abadi bak saboh teumpat, nyoe makna baharu, kon makna baroe troh Teungku. Pakri cit, sesuatu nyang hana iduek bak saboh teumpat. Peue atra, meunyoe potongan hana lagée sot sabe. Meunyoe teumpat hana lagée sot sabe. Meunyoe warna hana lagée sot sabe. Demikian pula meunyoe rasa hana lagée sot sabe. Asai na ubah-ubah, nyan baharu Teungku. Bunoe rumoh, jinoe ka u meuseujid Teungku. Bunoe kon tajak meudeh model ureuëng, jinoe ka lagée nyan taduek nyoe. Adak taneuk peugah, baharu peue kon, na ubah? Meunyoe lagée dong sampai lam meuseujid meunan cot sampai-sampai, nyan geuh hana ubah-ubah Teungku. Tetapi tanyoe sampai ubah Teungku. Tajak, taéh, taduek, dum-dum teungeut, jaga, bandum na ubah. Putéh, muda, tuha. Meunyoe nan, inilah baharu. Kemudian, taneuk keubah kira-kira warna capli nyang mirah. Padum uroe itheun Teungku? Pasal lam kulkas, leubeh bak 2 thon itheun Teungku. Ha, lé ka itam ka jeuet capli kléng. Na ubah peue hana Teungku? Nyan na kiban jeuet tapeugah bunoe arat kadim Teungku. Baharu tapi hana ubah-ubah. Hai tem laju Teungku. Taneuk keubah maméh kira-kira bak pisang pakri. Leubeh banyak ka keu lé maméh, adak barang maméh, dan nyang ka masam Teungku. Warna takeubah, yue takeubah meudeh, enteuk dudoe ka ubah jih. Meunan cit barang nyang takeubah, baru jih ubé na rayeuk, enteuk ka jeuet keu asam ka tinggai bak Teungku. Ini semuanya adalah istilah nyang dipakai lé ureuëng nyang pakai nyoe, istilah untuk peukeubeu, peususah akal manusia Teungku. Geupeugah lé ureuëng peugah inoe nyang bahwa arat bagi alam baharu, tetapi dia tiada awal. Dan seumpama demikian itu adalah daripada perkataan orang yang sesat, seperti adalah syubhat yang didatangkan oleh mujismah. Nah, semacam tu ureuëng nyang memang atoran mé nyang bahwa Allah Taala itu membentuk Teungku. Jismon Teungku. Dalam paham nyang bahwa Allah na, tiep nyang na harôh na jisim. Tiep nyang na harôh na jismon Teungku. Nyoe meunyoe seucara akai pasti sesuatu nyang na harôh meujisim. Nyoe Teungku. Makna jisim na susunan Teungku. Ya, nyoe. Nyoe jismon keuh. Jisim. Na tarkib, na susunan. Muphom na susunan? Nyoe teuka manoe peue kheun? Timphan keuh. Jeuet keu jih peue-peue. Ha, nyoe na teupông, na u, na pisang dalam, nyoe kheun tarkib. Meusapat lhèe peue ataupun peuet peue, jeuet keu timphan. Maka geukheun timphan nyoe jismon. Pakon geukheun jismon? Karena na bahan baku, na resep geukheun. Maka karena na resep, maka geukheun tik jih kheun jisim. Ka. Teuma Allah Taala na, mungken na teuma meunyoe hana bahan keuh. Teuntèe ujong-ujong Tuhan pih meubahan cit, mah na tateupeue nyoe nangku. Hanjeuet nangku, kon keuneuk peugah hana taturi bahan. Hanjeuet na bahan bak Tuhan nangku. Ha, ka. Jadi meunyoe kira-kira kon nyan nyang keuneuk peugah pakri cit, meunyoe meunan na bahan barô jeuet, nyoe geukheun meujisim. Meunyoe geupeugah lé ureueng nyang peugah nyang bahwa peue nyang kheun Allah Taala itu mujissimah, Allah meujisim. Pakon teuma meujisim Tuhan? Karena ka na nangku. Ka hana mungken na bèk na bahan nangku. Setiap nyang na pun mesti na bahan. Cuma pat jibeda Allah ngon geutanyoe, geutanyoe tateupeue bahan meunyoe kira-kira peugöt nyoe ka tateupeue bahan seumén, beusoe, anoe, batèe. Teuma meunan cit peue laén peue bahan, tateupeue nyoe bahan. Teuma Allah Taala pakri, hana peureulèe tateupeue bahan tadi. Nyang penting Tuhan bahan cit, jingui, han. Pakon keu jih hanjeuet na bahan bak Tuhan? Karena nyang bri beda Tuhan ngon geutanyoe, bahan droeneuh nyan pih beugöt-göt bacut nangku, tapi hana tateupeue, hanjeuet nangku. Kon hanjeuet sama bahan nangku. Peue cit? Hanjeuet na bahan nangku. Geutanyoe taneuk peugah hanjeuet sama Allah Taala, mukhalafatuhu lil hawadith, hana sama Allah ngon alam. Meunyoe Allah Taala hana sama ngon alam, teudong-teudong, tapi kon lagèe geutanyoe dong, meuka kiban, meuka dong nyang cocok ngon droe keu Tuhan nangku. Sama dengan Tuhan na potongan cit, teudong. Kiban teudong, hanya teudong nyang meunyangkot ngon Tuhan. Teudong nyoe potongan. Nyoe, tu duduek nangku. Jadi meunyoe meunan, nyan nyang hana bak Tuhan nangku. Hana model bak Tuhan nangku. Ka, pakon? Pakon geutanyoe na model? Ya? Kan tanyong, pakon na model, karena na bahan. Tanyong pakon teuma bahan jeuet keu model. Jadi kan panyang laju-laju nangku kan. Ka. Nah, terasa loncok nangku. Yôh gohlom rôh teupông hinoe nangku. Yôh gohlom rôh camong teupông lam timphan. Yôh teupông na model. Yôh teupông. Ha? Na kiban na model teupông nangku. Ka. Man pakon teupông meumodel, yôh gohlom jeuet keu teupông, yôh breueh na model. Model cit nangku. Jadi meunyoe barangkat daripada barang nyang meumodel, ho-ho nyang iduek harôh pakai model nangku. Ka. Ya. Kemudian yôh teupông na ilakèe teumpat. Teupông ka na, jeuet tapeuduek bèk ban teumpat. Han, enteuk tamong teupông lam timphan. Ilakèe teumpat di timphan ikheun. Ilôn pat lôn duek, keupeue ka duek? Karena bahan sajan lôn payah, barang bahan payah duek bak gob, nyoe na. Jadi sama dengan nyoe pih na. Meunyoe takheun nyang bahwa Allah Taala meujisim sama dengan na bahan. Yôh gohlom na bahan, teuntèe peue bahan jih batèe, bahan jih sama dengan teumpat. Ujong-ujong Tuhan pih peureulèe teumpat, piôh teuh arah nangku. Nyan na meurillah nangku. Na meurillah. Ha. Ateueh arah, ateueh langèt nangku. Ka reuloh nangku. Pakon? Karena sama dengan Allah Taala meunyoe ka takui piôh ateueh langèt ngon ateueh arah, berarti Allah Taala jisim. Man pakon Allah Taala jisim? Karena bak Allah Taala adalah na bahan. Nyoe bahan nyang geumè lé ureueng nyang mè geupeugah Allah Taala mujissimah, nyoe keuh bahan-bahan nyang geumè lam le-le jarak jauh sekian puluh kilometer, beuna sidroe tukang tulak. Meunyoe hana pakri, desya mandum.